Selamat datang di Stasiun Penyelamatan Binatang. Aku adalah penjaga binatang Kiki. Ayo kita gunakan drone untuk menemukan binatang yang memerlukan bantuan kita. Seret posisi tengah dan cari binatang terluka. Gambar diambil setelah kamu menemukannya. Gajah dengan gading yang patah telah ditemukan. Ditemukan landak yang sedang bersedih. Burung merak ini sakit. Hoi, hoi. Ikuti ikon binatang dan kamu akan menemukan binatang terluka. Tarik binatang ke atas truk. Bawa mereka kembali ke pusat penyelamatan untuk perawatan. Landak kehilangan semua durinya karena sedih. Kupas kulit lidah buaya untuk membuat krim lidah buaya. Krim lidah buaya dapat membantu landak menumbuhkan kembali duri-durinya. Wow, duri-duri itu tumbuh kembali semuanya. Landak suka makan buah-buahan, sayuran, dan serangga. Ayo bantu memeriksanya. Sekarang sehat sekali, kamu telah membantu binatang lagi. Ayo kita bawa pulang. Landak hidup di hutan. Sampai jumpa landak. Gading-gading gajah itu patah.
Lalu, gunakan laser untuk memperbaiki retakan-retakan. Wow, semua sudah diperbaiki. Rawatlah gading dengan baik. Wow, bersih sekali. Gajah suka makan berbagai buah-buahan. Ayo bantu memeriksanya. Sekarang sehat sekali. Kamu telah membantu binatang lagi. Ayo kita bawa pulang. Gajah hidup di padang rumput. Sampai jumpa, gajah. Terlihat sedih karena dia mempunyai penyakit kulit. Oh, ada banyak sekali kutu di tubuh burung merak itu. Salep ini akan membantu menyembuhkan luka-luka. Yeay, penyakit kulit burung merak telah diobati.
Dia menginginkan bulu ekor yang cantik. Aku suka makan daun dan serangga. Ayo bantu memeriksanya. Sekarang sehat sekali. Kamu telah membantu binatang lagi. Ayo kita bawa pulang. Burung merak hidup di hutan. Sampai jumpa burung merak.